Siangtho simna hong mat hong nei salsal ding in ah, tuni in ah Pasian in hun hoih takte hong ngahsak in ah, hih zah ciang dong a eite hong itnate ka ngaihsun ka lung a dam mahmah a, Pasian nasepna lianpi tak mai hong tun takte i kha muang in i nuntakna sungah bang ciang dong ei kalsuan cih theih loh hang, Pasian Kha Siangtho hong hoplumna, hong kepnate pen kician kicing mahmah ahih man tuni in ah note tua bang a hun hoih takte ngah thei dia Pasian hun hoih takte hong ngahsak man lungdam Pasian hehpihna phat ing. Tuni Lai Siangtho sim ding pen Luka lian 14, a neu 25 pan 27 kal teng kong sim suk ding a. Tu tak ciang thungetna nen ah, kiapna nen takte hun, mipite na tut ding un ah thu hong zasak ing. Luka lian 14, a neu 25 pan 27. Luka lian 14, a neu 25 pan 27. Tua laitakin mihonte in Jesu tawh a paikhawm uh hi. Amah kihei a, kei kiangah hong pai nuamte in a nute, a pate, a zi a tate, a sanggampate, a sanggamnu ahi zongin tua tham loin ama pumpi deihna nialin nuntakna nangawn a mudah kei ding, a mudah kei leh, a mudah kei leh keima nungzui a suak zo kei ding hi. Ama singlamteh pua a ka nung hong zui lote in keima nungzui a suak zo kei ding hi. Pasian kammal i simkhak Topa'n tanchin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno ka tong ning ning. Ka Pa, ka Pasian le ka Topa Jesu, na tate nong it mahmah hunte Topa na hong zangtosak a, 22 Topa hong zosak in, 23 zong Topa tuni in ah, a la Topa seh li suah seh, seh thum suah seh nih bang Topa a zo ta ka hih manun, tuni in September kha, kha thak Topa tuni in zang thei dia, na tate hun hoih takte nong ngahsakna tung, nong kep, nong khualna, nong itna hi cih ka theih manin lungdam in hehpihna kong phat uh hi. Tuni a nangma nungzuihnate Topa kisin sawm ka hih manun, ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, a ngai a zate khempeuh in taksa kha lamah Topa phattuamna bek tham lo a, nangma nungzuihna a man a suah theih nadingin thupha hong pia dingin, Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. I vekpi in mipite tu kik ni. Halleluiah. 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 Tuni in Topa hong hehpihna nuai-ah den a kong gen mah bang i om a, cidam takin biakinn i zot takte ka lungdam a, den a i lam sungin ka lungsim sungah hih ci a hualpi a lam tak ciang ka lung hong nuamsak mahmah hi. Bang hiam cih leh ei kuamah pehlem lo a, Topa gamah vantung khuamual i suah dongin lungsim kituakin a pengphe le a tangtat om lo a i kalsuan dihte dante ka ngaihsut a, tuni in ah ei hih pawlpite sungah upna laigil thuthukpi tak mai tawh nungta, khalam nopsakna biakpiakna man tak zang dia Pasian eite hong deih ahih lam ka theih in ah, tuni in hih laitakah Topa thupha tampi takte ngahna i sannate ka ngaihsun, ka lung a dam mahmah. Tu ciang hia Pa Khai tawh zong kituak thei lui lam ung in maw, Keizang Tipau le ka lung a dam mahmah. Tuni bang pen ka khedap bulh dih pen ka ten masak, ama khedap bulh dan a, a kang, a tawh kang a bek ka bulh sawm pen a tu bulh leng bel maw, a kituak dih ta cik hong ka lungsim ken ka en vat a. Tua man tuni in ah Topan na lamdang a tuamtuamte hong pian hi a, gangsut, khengkhat sutte, a khuaiari dak khawng hong pai, hong pa vat maw. Tun a nunga a ding nai lo hia. Pa Thangte, Go Suan Thang, Pa Thang, Go Suan Thangte pawl zong khat veivei tu bang dan a hong pai din deih taka la hong sek dih e. Nidang tak ciang ahi lo lo a i pai din, ahi lo lo a i pai tak ciang a, a man a pai zel dih e. Biakpiakna khawng hi laitak a la sa ngei lo khawng hong pai takte, ahi lo a pai tawh a kibat hang a pai ngei lo man bek hi na, ahi dan a pai zaw ahi ve. Topa nuntakna tang ta hen. Tetti khan ngei lo ten tetti khan a, thugen ngei lo ten thugen a, Topa pahtawi ngei lo ten Topa pahtawi, Topa sungah tha i lak dih bek tu laitak i nuntakna sungah a thupi pen ahi hi. Pasian sungah a thupi pen den a hong gen mah bangin ah, kha lamah deihtak i kalsuan takteh, leitungah Topa thu sung bekah nuntakna i neih takteh, a kisam dang bangmah om lo a, Pasian thu sungah i nuntak takteh, leitungah kihtak le zahtak le lau zong kinei lo a, sihna na leng zong a, Topa Jesuh in a zawhsa in ah, a zo i hih manin ah, tuni in ah hih thute ka ngaihsun ka lungdam mahmah a, Pasian a dih nuntakna thei tak kipia tek dingin ka lunggulh hi. Tua ciangin ah tuni thugen ding pen nungzui suahna man cih hi a, i Lai Siangtho simna zan hal khat ei ta kei lamsia van thu ngen in ah, Topa, tu kal sungah ka thugen ding nangman hong pia sin aw ci a thu ka ngen ta leh, nungzui suahna man cih dan khat hong lut uh, tuate Lai Siangtho en en ka ta leh, Luka lian 14, 25 tunga nungzui suahna man kici na kigelh e. A hiang tua i Lai Siangtho pen bel 77 edition hi maw. Noah pen tua a thak a zong nungzui suahna man zong kici kha lo thei tak hi. Nungzui suahna dia, bang e hahkatna ci khawng a tawmtawm khawng thei in cin a hiang. Tuni in nungzui suahna man cih thu tuni a i thulu dia i ve. Jesu nungzui suahna a man, nungzui suahna man, nungzui suahna man om a ciang, a man lo zong om teltel ahih man a man ci a na kigelh ahi. Tuni in eite i nungzui, Jesu nungzuina a man taktak a zui dia Topa hong deihte ihi hi. Tua man hih thute ka ngaihsutin ka lungsim sung tawngah nakpi takin thangahna ka nei a, Pasian biakpiakna lamah nuntakna thak, kha thak tawh i kalsuan theih nadingin tuni in ah hih tu laitak ei khangnote bang, khangno in, khangnote hong lawp mahmah in ah, a lamdang mahmah in ah late, lasakna, kiamna, thungetnate, lamna, diannate nuam na sa mahmah vua. A hiang tuate pen ama i upna laigil i a pualam ahi ve. I upna laigil pen tuate sung pana a thuk luttak i om kei leh, lamna pak khawng, khanlawhna cih khawng, lawmna cih khawng mah in ah, tuni a den a i Lai Siangtho simnate hong man zo taktak khol lo hi. Nungzui suah a man theih dingin Pasian deihdan lampi a, a hoih taka i zuih kei leh, i tot kei leh a man lo ahi. Pasian deihdan bang hiam ci a deihtak i siattel ding ka lunggulh mahmah. Halleluiah. Khat peuhpeuh i zang thei dia mai khawng. Tuni a ei i kihilh nop, ei i kihilh nop pen, ei kei i tot lampi dan a a tawntawn dia, kei bang hiam a a sanpia dia hong gen zong tuan lo hi. Topa Jesu kammalte deihtak a simsuk tak ciangin ah, vantung leitungah a man le a man lo na ki om a, a tu le a sit om in ah, vangam le hellgam om in, a vom le a kang om a, a sia le a pha om a, nam nih tak a kikhen ahi. Khuavak le khuazing om in, sun le zan om in. Tuni hih lam hih kikal a eite Pasian upna zong a man om in, a man lo om in. I lampi zong a man le a man lo zong om in. Pianthakna zong a man le a man lo zong om in. Kha nasep zong a man le a man lo zong om in. Kha nasem khempeuh, thusuak nei khempeuh zong man ka hi tuan lo hi. Pasian kiang pana a man tak a i kalsuan ding ka lunggulh mahmah. Ka lungsim tawh hih sermon a hong tut takteh, eite pen Pasian khat a umte, Pasian khat, Jesu Pasian i Kha Siangtho tawh a nungtate man, eite a man dia a kihilh theite man Pasian hehpihna phat ing. Nang zong zing i upna sungah, laigil sungah deihtak na thuk lut nak leh na thugen pen hong man ding hi. Eite kihilhte to thum gawm Pasian peuh thu tawh a kihilhte hi loin, Pasian khat bek om a, mihing piang a, tu mihing pian bek tham lo, si in kiu in thokik a, a thawhkik tak ciangin ah, Olive mual a nungzuite kiangah thu a vaikhak, a nungzuite kiangah, kei nung hong zui taktakte dihte, nungzui suak na man na hih leh na zi na ta, na pasalte, Na sanggam na pianpih lai omte nusia dingin nangma pumpi deihna na leng nialin ka nungzui in ci. Hih lai-ah i telkhialh dih zong pawlkhat om e. Zi le tate nusia mang dia, innkuanpihte nusia dia, a tai mang dia cih hi lo hi. Mi khat in zu a nek tak, a nek a khawl takte, a zu nek a khawl hi na, a innkuanpihte lakah a tai mang hi loin, a zu lakah a tai mang zu tuan loin, a zang nawn lo. Tu dia Topa na deihte. Halleluiah. Tua man tunin hih bangin nuntakna thak tawh eite nungta dia Topa na deihte a, nungzui suahna a man le a man lo a na om hi a, koi lampi tawn a, koi lampi tawn kei hiam cih pen teltaka i tel le din ka deih hi. Leitungah a tuh le a sit omin, a sit le a tuh om tak ciangin ei Kawlgam bang om lai, ko khangno lai, tangval lai bangin ah, sence pen hoih mahmah in sence hoih, a sit lei thei le. A sia tungah tu cia pa, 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 pa in tu cia i khe khap khawng a khe tungah hong pawi in ah, pa dikdek in ah, bang hia, a pan ngaih takte a kipai pan hi in ah, sawt veipi tak kibulh thei. A hiang a tuh le a sit a sence mah hi veve din, en leng en thei lo ve. Kibang lua hi ve. A hiang a bawlna pana, a company pana a tuh a sit ahihna a tazei khat i theih tak cianga a tuh le a sit a kithei pan ahi. Tunin Khristian man le Khristian man lo, piangthakna man le piangthakna man lo, upna man le man lo zong a company pan a sit i theih nak leh a company a suak lua hong paite ciaphiatte pawl pen a sit ahi a, a tuh ahi a, a ciaphiat lote amah company pana hong paite pen a man ahi cih pen phawk din ka deih a. Tua man tunin hih Lai Siangtho munte kong simsak le ka lungsim sungah a thuk lut mah man ka lungsim sungah tha ka ngah, note tel zawh zah din hong gen thei din ka ngaihsun khol kei a. A hiangin ah tunin leitungah Solomon kumpipa pen ka pa nong gen a, a pil mahmah kumpi ahi a. Paak pen tuni laitakah a tuh le a sit kithei tuan khol lo i gal le tin. A hiang Solomon kumpipa kiangah paak a tuh le a sit khen dinah a va pai a, a khensak dah pai takteh paak le, paak tak le nylon paak ci mai ni maw? Hihte khong nylon paak hi. Bang tawh khen hiam cih leh ka pa'n a khuai khat a khah ci e. Khuai a khah takteh tu a khuai in pen paak a tuhte bawm lo, a sitte a bawm ci se. Tuni in sanggamte aw, i nuntakna sungah zong hih i sak loh pipi khawngah i zuizui zong om thei e. Man i sak loh pipi khawngah khe i deih het loh leitungah kei ka ute ka tangval no lai khat khat vei phekapte tawh kithuah in ah phekap in, phekapna ka zuih leh ko vakvak ka ta ka un ah ko nungak hial pen tulai a hong lutpih ahi ciang kei zong ka lulu phamawh e. A hiang kei tu hi thiat in phekap loin lawmte a nang hih laitakah hong pai a nang phekap lo thupi mah si teuh ci. A hiang ken ka tunna thei ka ciang hih laitak a hoih lo. Phekapna munah hong tun ka ciangah a tu phekap pah phangphang leng pen kei zong tu lampi a tawn pai dih ka ciang ciang deihtak kap lo ci ciang tu ka ci. Tu tu in ah a kong huan tak tong ciah phi mai e. Kei ngaknu tawh tukhawm a, a khuan nung a tu le peuhmah lo mun khat ah tapkual a hong ngaksak in kei tu hi ciang zong i mukha zong thei keng e maw. Tuni in sanggamte na tunna ciangciang na theih kei a le nang pen a om phitphit ta dih na hi ve Khristian nihna zong maw. Hih pen hoih hi, hih pen hoih lo hi, Pasian deih hi, Pasian deih lo ci-a deihtak a kikhintel mateng Topa gam ah i kalsuanna pen deihtakin tuni in i kalsuan dan man, i kalsuan dan hong man thet lo dih hi. Kha lamah nakpi takin ka kalsuan uh a, mite in zong paikhia dong ci zah dong ci-a zong ko a na tung kai ve uh. A hiang in ah Pasian kiang thu ngen in ah, Lai Siangtho tawh diktak a thu ngen in a tawpna takteh a man le a man lo Topa in hong hilh zel a. Tunin mite na pualamah hei mate zukham bang dan hi cia a paikhial dang hong gente i genna pen a man hi lo hi. Vuandok Menzi Mangtal in ah, amah zong kha lamah ka tuiphum gawp uh hi in maw. Amah la lian mahmah in ah tuikhuk in zong cin loin a tawpnate a kawtna dia phelkhai tawh buak gawp mai e. A kha lamah a tong mong pai tak lamah zong nuamsa peuhmah cianga mi nong muh takteh hong galmuh takteh, lamdang sak a, a sungah om leng nuam mahmah om tawh ci mai amah. A sungah om ten tua tu Pentecost ni-a a gensiate maw, a paikhial hite zukhamsak a meh a cihte pen a sungate hi lo, a pualamate a gal gen ahi ve. Halleluiah. Nang mahmah zong kha lamah hoih taka thuman thutak na theih theih nadingin Topa Jesu Johan in ka nungah hong paipa pen ama khedap khau tawi dingin zong ka kilawm kei hi. Amah in mei le Kha Siangtho tawh hong baptai ding ci se Topa Jesu maw. Kha tawh mei tawh kibaptai matang hih kha thu pen kuaman kha lamah kibual a bang hia, kha lam a ne nai lo, kha lamah am phelphel za ciangin tentan lo teng hih kha thu pen vui phan thei vet lo hi. A nang hih laitak UPC na hih mana hih kha thute a thei den a kingaihsut leh hi lo hi. Khatvei na lam mana zong kha thu kithei tuan lo hi. Ahi hang hong paikhial ding taktak cianga hih sungah dawi om maw, ahi a Pasian kha maw, cih tak a thu ngen a sitsia a tawpna takteh kha nih nong nawngkai sak a sia sian suan lo kha liang a tawpna tak hong siang hi. Tuzah dongah deihtaka tentan a kikai man tunin hih kha thu ah Topa Jesu nungzuihna man a kicite pen a man lampi mah tottot hi mah hi. Halleluiah. Tua man tuni hih Jesu nungzuihna pen Paul in bang na thupi gen mahmah bang tawh hong pan hiam cih leh, note pen khat le khat na ki-it bua leh Jesu nungzuihna man ahi ci. Midangte na it thei uh leh thukham khempeuh zong a zo na hi uh ci. Khat le khat ki-itna lo ngal lei na basak kei un cin Paul, sawltak Paul na na gen a. Rom a lian 13 a neu 8na. Tua man tuni-in ah ki-itna pen a thupi mahmah, tua ki-itna i bang dia a thupi hiam cih leh, tua ki-itna pen, itna pen Pasian hi na ci liang hi. God is love. Pasian itna pen Pasian hi na ci. Tu Pasian i neih theihna, tu itna neih a leh na khempeuh a zo hi hang ci-in ah tu itna thupisak mahmah in om a. Ka Lai Siangtho sungah Pasian hong ka phawk giugiau thu khat in kei a bang e a tha hong nei, hong guan hi ci. Bang ci Pasian hong hehpihna le hong itna in a kizom paisuak ahi a, zing ni suang pelmawh bangin hong thak zel hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong hehpihna, hong itna eite pen hehpihna tawh a kidim dih, Kha Siangtho a gah nei, a neite dih hi hang. Kha Siangtho pen itna pen kha na, itna a ci a, Kha Siangtho a gah in ki-itna, kilemna, lungnemna, lungduaina, diktatna, migitna, pumpi deihna, khamna, cinna, Kha Siangtho a gah a nei dia Topan eite Kha Siangtho a neite hi hi. Pianthak a kici pen tui le Kha Siangtho tawh piangthak lote piangthak man a kici a kei a, ei Lai Siangtho i Topa Jesu vangam neipa nong hilhna, kei kiang nong pai nop taktak uh leh tui le Kha Siangtho tawh na suak kik kei uh leh Pasian gam sung, ka gam sung tum thei lo ding ci-in ah hong gen ahi hi. Tua ki-itna pen thu thupi takin a gen takte, na thu gen mahmah in leitungah a thupi mahmah upna om hi ci. Upna pen na khempeuh upna hanga a kigamta hi. Upna zong mah, upna lakah lawp mahmahna zong hi ci. Tuakte a tawpna ki-itna zong mah, tute thumte lah upna, lawpna, ki-itna lakah itna in a thupi penpen ahi ci-a tun a gen. Sanggamte, dena kala a genna Pasian hehpihna, hong itna pen a kizom paisuak ahi ci. A bei thei lo paisuak ahi a. Khatvei ni-in ah Theutheu in lai khat mu in ah, a muh pen UPC biakinn khat ah, a biakinn kong ah thutpha sau khat om in ah, homeless te om den ci e. Homeless te om den in ah, a tawpna takte amau tui khawng va koihsak in, thamen tho khawng va pia in, a tawpna tak veng a pamte bek tawh lo a lamdang takin thu a gen hi cin. Tuni-in sanggamte, tuzah dong a na galte na it in, nang bawlsiate thu ngaihsak a ci eite i kalsuanna man ahi. Ei bang pen khat veivei en la pau siam loh banah khat veivei hi mivomte kawm mikang tawng takte a paikhak ding pek a deihtak a hi uap hi ve. Tute hong paite hoih taka ho din pau theite in bang kisam nei hiam, thungetsak kisam nei hiam ci mai a deih taka i gen dih hi ina. Ei hih khawngah i veng pen mivom ka mite tu ci lauhuai po ci ci mawk e. Mi homeless te kiangah i UPC pawlpite khawng homeless khawng khawng lungdamna thu a na gengen hi ei. Halleluiah! Halleluiah! Topa minthanna tang ta hen. Tua man tunin ei sawltakte upna laigil a neite, nungzui man i suah nupa le i galte it a hong bawlsiate thu ngetsak a deihtak a Topa dia a kalsuan dihte ahi lam tunin ka lungsim sung hong lawng mahmah. Tuni zong Theutheu tawh pai ina, Theu tua tuma na gen peuh ka lungsim sung om se aw, hong zong sik pa ken bang e, se ta bo ce bang e, lai pia lo kha hi vang e, mu keng e ci. Tu dan zah cianga tuni ina hih laitak mi, mizawng daipa, mi homeless te zongin, dawi biate zong pen i galte hi lo hi. Pasian itte veve ahi lam i theih in tunin deihtakin Christian life, Christian nuntakna, Topa gamah deihtak kalsuana i om ding ka lunggulh mahmah ding. Khatvei zong gen khin hi a khup tuangin ka ngaihsut tak ciangin pawlpi hong lohna khat a ko va piang in ah, tua UPC pawlpi va phut in, tu laitak a deihtak gen in ah mite hong bawm in ah pawlpi va phut zo leng ka lunggulh ci a en pen a phut zah mah ngaihsun ka lungsim sungah feel mahmah ka hi. Pasian a dia deihtak kalsuan nuam. Tuni deih Topa nong deih mahmah hi. Leitung kai taktak ciangin ah tuni in ah eite pen nungin zong ka gen khin a, tu ki-itna pen eite in nei a le ki-itna in ah Korin tu masa lian 13 a neu 1 pan 10 ciang kong i sim tak ciang, keimah leitung pilnate zong van pilnate ka nei zongin ah ki-itna ka nei kei leh a ging thei dal, a ging thei dal tuah tawh kibang ka hi hi ci. Kamsangte pilna nei-in thuthuk khempeuh thei-in, pilna khempeuh theisiamin ngual kinsak zawh nading upna ka nei a, ki-itna ka nei kei leh mawk veve ahi ci lo huai. I thuthukpi pen tuni in ah ka lungsim sungah a om veve a, tua man tuni in mizawngte vak dan ka sum khempeuh hawmsak in ci lai hi tua lai. Tua tham lo ka pumpi meikhul na zah dongin ka kipiak a khang ki-itna ka nei kei leh mawk veve hi ci mawk hi. Thuk mahmah ka sa hi thu thukte pen a Lai Siangtho sim leng bel i sim hi e. Ka sim ngei zong na ci kha dih uh a, ken zong sim ngei zong ci kha dih uh teh. Lai Siangtho pen nangma thu sungah nangman Lai Siangtho nang hong nek takte a thukna thei pan dih uh teh. Hong nek mateng thei lo. Na lam zong na lamna nong nek mateng nang thei lo. Hih lai music praise and worship te zong hih khawngah na dian pongpong maimai uh a, na Pasian thuthuk un note, na pahtawina late uh nangmah hong nek mateng hih a thukna kithei vet lo hi. Tua man tuni in ah leitungah dikna thuman thutak a cih pen deihtak Topa in ah eite tungah a zung kha ding a dia Topa nong deih hi. Ki-itna in ah lungduai a, ki-itna in ah kielna om lo. Ki-itna in ah kisa thei lo. Ki-itna pen kiphasak lo hi. A kiphasak, a lungduai thei lo mi, ahih kei leh a kik bang hia, mi khawng a el mi khat pen sungah itna om lo, tu itna nei kei leh amah pen Jesu a nei lo tawh a kibang ahi. A kituak loin gamta lo a, ama phatna ding zong lo a, gitlohna thu ah ciamteh lo, gitlohna thu ah lungdam thei lo. Thuman thutakah lungdam thei, na khempeuh thuakin, na khempeuh um thei-in, na khempeuh lametna nei-in, na khempeuh ah a thuak zo hi ci. Tuni-in i Khristian nuntakna, sawltakte dena i thulu bang ei ta, nungzui suahna a man taka i suah a leh hihte ei a dia hong gelhsak ahi hi. Ki-itna in a mangthang kei ding hi. Kamsangte thu bang mangthang ding hi. Pautuam gen thei pilna neite zong bei ding a, lungpilna neite zong a mangthang ding hi ci. Bang hang hiam cih leh eite in kicing loin i thei a, kamsangte pilna tawh kicing loin i hilh hi. Ahi hangin kicinna a tun ciangin a kicing lote a mangthang ding hi. Tua man itna lawmna mah ki-itna in a thupi pen a, itna pen bang hun a mangthang ngei lo ding hi. Topa'n minthanna tang ta hi. Tuni-in hih pawl sungah gen hun ding om ta in, Christian life khawng gen hun ding om ta hi ding ka ngaihsun hi. Pasian i zia, nang zia le Pasian zia kibang nam, sawltakte upna ciang upna lai gila, ei, a lamna, a dianna, khuangtumna, kamtuam, lasakna, kha nasepna bek hi loin, hih thuthuk, thuman thutakah i kalsuan dia Topa'n hong deih ta hi. Pasian a nen nuntakna pen haksa mahmah a, a hiang man khin peuh leng ol mahmah lel hi mawk hi. Sadrak, Mesak, Abednego te tangthu kong gengen a, kumpipa aw, na milim mai-ah kun lo ding ung. Ka Pasian hong honkhia ding hi. Hong honkhia kei mah zong ko na milim mai-ah kun lo na a ci ngeungeu upna ahi Topa deih. Ei bel a tuamtuam tawh i kalsuan ne tuk, ta bang leitung hi ven cih dan khat tawh deihtakin ah i kihah siangsiang to kha a. Tuni-in hih laitakah dena example ka neih mah bangin mi hih laitakah tun ei bang bel an val khawng bang i buak zahzah uh i guap liang ven maw? I vengte khat vei khat vei vek ko pawi bawl ungin hih nong neksak na duhna vam khat vei vek cian an kam khat vek va khol ngei sap lo ve. Itna zong va lak thei lo ve. Hih laitak amau bel dingdung dangdang sa ci ven bel zong a nuamsa tak e hong cih hun zong min cin maw? A hiang tuni-in ah dena ka gen mah kei i zui zawh lohna leng Lai Siangtho sungah om ahih ciang ka gen ahi ve. Halleluiah. Kei i zui zawh hong gen leng bel kikhop zong kul nawn lo khawm hen la. Dena Siamah Khai Pui gen mah bangin, bang e, di, bang e ta, fee khawng piaksak hen la. Ko zong, ko team zong fee hong piaksak hen la. Fee hong pia hen la. Ko sung pian ko bel la kimawlna zong pai lo din, ka ot peuh lei din, inn ah na nei hi te lang ke ute. A tu bang dan mai a i upna in i zat theih ding khawng i ut kha hi. Pasian i lungtuak le Pasian i deihna, Pasian i thulaigilpi tawh ei nuntak sawm khol loin ei nopsak bek tawh biakpiakna i piak khak ding a lauhuai mahmah hi. Ni nunung ni tak ciangin ah amau deihna banga thugente sum tawh a cial ding a, amau ngeina, amau i thupisak, a thupisak ding a cih zong Timote sungah na gelh dimdem ahi. Tua manin Lai Siangtho, Lai Siangtho sungah note pen itna na kam bek un ki-it kei unla, hihna bawlna zong tawh na ki-it un. Mate lian 5 neu 44 ah, ken kong cihna vantung gama om na Pa uh Pasian tate na suah nadingun na galte na it unla, hong bawlsiate adingin thu ngetsak un ci. I galte it cih thadah i pawlte na leng zong tawh i kilang lopipi, nupi le nupi, papi le papi, bawt le bawt, bawt le bawt ci khawm a om thei hi. Tua man ei pawlte bang i kikhenkhenna hong siang gen mai ding na. Khristian nuntakna ngaihsun vet lo, ei sia utna peuh, makai utna peuh, pulpit a dinnopna peuh ci khong e. Tua bang peuh tawh a kikhenkhen thei man deihtakin Topa kiangah hoihtak i kalsuan ding. Pasian in ah, Pasian kha a tang, Pentecost kha a tang hi a, Topa thumgawm Pasian kha hi kei, Pasian khat bek Jesu Kha Siangtho a tangte ahih manin, Pasian khat bek, Topa khat bek, baptisna khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a tangte hi. Ei a pen a man lohna ding om kei e. A hiang ei mahmah in i zuihna lampi ah ei deihna bang i kalsuan, si le sa deihna bang i kalsuan kha dahhuai mahmah hi. Nungzui suahna man pen lu muh zi. I lu muh zi lunglung khawng nungzui suahna man hi lo ve. Behpai lunglung khawng nungzui suahna man hi lo. Sanggam, i sanggam pai gawp in, tanau pai gawp in, khua pai gawp ci khawng lu bang hiam, nungzui suahna man hi peuhmah lo. Ei khua khat te tu laitak omkhawm leng hoih ding va ci bang a va kizolzol khawng bel a hoih khol lo hi na. A upa le upna gen hong pai ding tu hi. Halleluiah. Tua man United khat vei nin gangthang na gen nuam ta ve. United hi zu ding pen haksa mahmah. Upna kikhat teng a omkhawm ding ci ahih mana haksa mahmah, tua zong thupi mahmah hi. Tua bek upna khat bek lo. Pentecost hi leuleu. Pentecost Kha Siangtho tang ding. Kha tang bek a lamlam diaudiau bek hi lo. Church pawlpi khat sung om ding. Halleluiah. Khat vei zongin i sanggampa Sangthangte pawlpawl sangin a gen pian maw. Pawl dang khawng a oneness ka hi a ci veve khat ahi a, pawl a deih lo pawl zong tampi tak om lel e. Tute khawng zong Pasian deih loh khat hi khat hi. Tunin upna khat bek, tuiphumna khat bek, pawlpi khat bek mah ahi a. Pasian, Jesu in a pawlpi hih suang tung ka pawlpi ka lam dia cak te, a pawlpi khat bek a nei hi lo. Pawl dang nei lo hi Topan. Pawl bang nei lo kisan dena. Tuni a bel Bible study dan pian hi aw. Tuni a Bible study nei bang pen Noah te bang pen bel amau innkuan bek. Leitung khempeuh tui in tum, sikai. Aman phamawhsa lo Topan mi gia tau thak. Guai, kei lang ken ana e, mi ana pahpah maw. A bawlsa hi a. A tua midangte zong ama lim le mel sun a bawl mah hi veve dei ve. A tu Adam a lang bawlin, a zi a lang bawlin, a dang a suan a khakte a lang teng ama mel sun lo ci dan hi peuhmah lo. A vekpi a Pasian itna sungah om ahi. A hiang Pasian in ama deihna bangah a kalsuan lote pen cikzia vet lo hi. Israel mite no na tawm man uh kei, note nam kong teelna cia teel in, mite lakah honkhia in, deihtaka kisak theihpih liangin, a kheltak ciang a tultul a zahzah thanmang sim zel e. Moses zong, Topa, bang le bang le hihte that ta vet un, nong hehpih nan vantung khua sungah ka min khumna laibu ah kei hong phiat zaw in a ci takte. A tawpna tak cianga Topa zong a lungsim khel in that lo kik e maw? Tuni-in sanggamte, hih thu i et tak ciangin ah Korintu pawlpite kiangah sawltak Paul in, note Pasian biakinn le milimte, milim biaknate bangci in omkhawm thei ding hiam? Bang hang hiam cih leh eite in a nungta Pasian biakinnpite i hi ci. Halleluiah. Pasian thupiakna in amaute sungah ka teng dinga, amaute sungah ka vak kawikawi dinga, amaute Pasian ka hi dinga, amaute in keima mi ahi ding hi. Tua ahih ciangin tua mite lakah paikhia unla, a tuamin na om un, ci-in a siangtho, Lai Siangtho sungah na gen ahi ve. Tua mahmah ahi lai pana, Nashville pana va pai kha linglung ding ka. Ahi kei na sang, na luppih, na pasal maw, na zi maw, ahi kei leh na innkuanpih, na ta khat maw, Bang lo khat in Pasian deihna, Pasian deih lo hong gamta leh tu pen taisan dih Topa nong ci lo va, ama nuntakna eite in khel theih ding thu ngen ding a, Pasian huang sungah i kalsuanpih dih Topan eite tavuan hong piakte in Pasian hehpihna phat hang. Tuni in hih pawlpi sungah Topa gualzawhna tampi takte i ngah to va, gualzawhna tawh Topa na semin biakpiaknate nuamsa in lamin diangin Topa i pahtawi takte tuni in Kha Siangtho sungah nuntakna a sinto dia Topa nong deih hi. Sawltak man, sawltakte upna, tuni in ah Kolosai lian 1 neu 5. Pualam a om mite tawh pilna tawh na gamta un ci. Pualam a om mite kiangah pilna tawh na gamta un. A hun na teel un. Mi khempeuh tungah bangci kik ding cih theih nadingin note kam in ci bangin al in limna tawh kidim tawntung ta hen. Tua ciang na gamta na kampauna uh a sia tawh na kam na leng un na kizom kei un ci. Piangthak Pasian tate, Pasian umsate a dia i nuntakna mahmah zongah Topa i deihna bang bek tham lo a, a pualamate ettehtak dia a nungta dia Topa nong deihte ahih manin hih Lai Siangtho thute ka sim takte tu tung bang bel, thu pipi khawngin ka lungsim sung om a, i belh, i biak pen siangtho, siangtho hi ci-a vantungmi seraphimten a sun le a zan khawl lo a, a pahtawi ngekngek hi. Tupa kiang tun theihna dia ei a mi siangthote hong lak takte, a mi siangthote hong lak tak cianga a kihel thei dia, a sisan tawh hong leisa bek tham lo a, eimah in ah i Khristian nuntakna, i nuntakna hoih taka kalsuan siam dingin Topa nong deihte hi hang. Jesu min tawh a kibaptaiten Jesu Khazih silh hi ci-a, a Jesu Khazih silh pipi a, eite i gamtatnate, i kampauna, omdan, tutdan, khawldante a kidawm taka om dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungdam ei, tuni in ah hih bangin ah Topa sungah nuntakna thak, kha thak tawh i nuntak theihna dia i tate ahi zongin, kuanpihte ahi zongin, tu laitaka hong lam thakte, hong lawp thakte ahi zongin, Pasian thu nungta tawh deihtaka i kalsuanpih a le amaute in hih nuntakna thak tawh hong kalsuanpih, hong kalsuanto dia mi hampha mahmah pawlpite dih hi hang. Tuni in Topa etteh dih a kisam, eite pen mite a dia sanpiahte ahih manin i nuntakna sungah dena kong gen mah bangin eite pen itna le hehpihna a kizom paisuak a eite Topa nong cin hi. Eite zong itna hehpihna nei dia a om dih Topa dia pawlpi sungah a nuntakna thak tawh nungta dingin Topa nong deih hi. A thak a nungta dingin sawltak Paul in ah nisimin singlamteh tungah sihna ka thuak ding hi a cihse pen maw, amah a leitung nuntakna, a leitung ngaihsutna a sia teng that zel, that zel, thah a sawm zel, a pokhak a, mi etsakna zong, mi elna zong, ai ke, mi na deihgawhna zong a po taktak man that zel. A dawn ek tum zel ai ciang amah bel leitung a dingin ah kei ka si a, leitung in kei a dingin ah a si hi ci mai maw. Tuni in singlamteh tungah thahna pen tuni a i sacrament nek dih mahmah zong sanggamte aw, nang Topa Jesu thu zui lo dia a nenek na hi khak dia lauhuai mahmah hi. Hih in ka sa hi, hih in ka si hi. Kei nong phawk na deuh cin Topa phawk pipi a in ne in bangmah phattuamna i ngah lo khak dih. Zong bawt in zong ngaihsun kha hi in cin ka ngaihsun a, tun mai kum tak ciangah zong ni thupi thumvei khawng hawm diang. Hoih taka Topa sungah ki-ap tangtang a hih na nek dih tak ciangin Topa si, Topa sa a nekhop dia nang bang mi na hiam? Kituak kilawm mah na hiam? Mawh nei na hih ma pana te taksi ka Topa aw hih pen nangma kei nong itna a sis, na sisan ahi, na si a luang ahi kei dih. Na sa kibalzan hi Topa tunin hih nang kong phawk na nek ahi. Hih hong phawk tawntung dingin Topa sun kei sungah om la, note sungah kei kam dia cih mah bangin Topa Jesu sungah i omna, ei sungah Topa Jesu a om theihna dia a sisan tang, a taksa a tanga khomun le lenggahtui-te a ne i hi. Topa in minthanna tang ta hen. Sanggamte tua na nek ding lenggahtui khomunte tunin leitung mite bawl dana a kingaihsun hi mah taleh Topa Jesu hong thupiak ahih manin eite na zangkhawm ding hi hang. Hoihtakin i zang ding a, i nuntaknate ah Topa gualzawhna thupitak om theih nadingin tuni-a kei mahmah zong ki-apin no zong ki-ap tek un. A mawkna tawi viauvuau a bangmah lo khawngah i nek zel pen a tawpna tek uh a suak thei liang ahi hi. A hiang Pasian kiang deihtakin thu ngen a i a le gualzawhna tampi tak om dia, nang tunin Topa nong bawlpha dia, a sisan hanga na mawhna hong maisaknate tun damna zong a suak thei hi. Gualzawhna zong a suak thei hi. Nuntakna thak zong a suak thei hi. Pasian thu nungta sungah nuntakna thak a ngah ding Topa Jesu min tawh a kizawn hi hang. Praise and worship te hong kahto hen la, Topa kiangah lasaknate nei in, i vekpi in ah Topa kiangah deihtak ciang ki-apna nei in, lenggahtui le khomun hong hawmsak ding in ah. A lai khat nih nuamte a hiang hi a, tuni bel a tuam dang khat in ah, sanggampa Khup Tuang ahi zong hi a, Rang Thang ahi zong hi a, Pa Khup le Pa Mangte maw, no zong hih tanu a sa em den uh cian hong sepsuaksak un la, note li hong pai in deihtakin Topa kiangah la sak kik, tang khat le sak kik, hong sak kik tak ciangin ah, Topa kiangah apna nei ni.